Renata Gajos-Mangold. Nareszcie wiosna. Teraz wiosna, jak ludzie, ma swoje chimery. Swoje bycie w debatach układa ze zimą. Namieszały w przyrodzie, mącą ludziom w głowie. Może wszyscy zwaśnieni zbudzą wiosnę w sobie? Gdy Wielkanoc, to wiosna, a nie zima w śniegu. Teraz zima, a wiosna jest w pierwszym szeregu. Wiosna lepsza niż zima, zachwyca zapachem, rodzi nowe nadzieje, kusi bliskim latem. Przebudziła przyrodę, sypnęła kwiatami, rozśpiewała skowronki, klekoczą bociany. W kwiatach wiosny wracają z dzieciństwa wspomnienia. Czuję w smakach wiosennych szczenięce marzenia. To czapeczki z sitowia lub spódnice z trawy. Gra w zielone, piszczałki, udane zabawy. Swoją radość odkryłam w roślinach na łące. Skromność z fijołków spijałam, doznania pachnące. Marcowe przebiśniegi jak woskowe świeczki rozświetlały na biało łąki i skwereczki. Stokrotki bardziej wiotkie dały się wić w wianki i słonecznym uśmiechem budziły sasanki. W leśnych kępkach przylaszczki, lekarki kwietniowe, na parę ze swych liści ratowały zdrowie i nie tylko lecznicze miały właściwości. Były magią dla kobiet, gwarantem miłości. A w majowe wieczory, pachnące i bzowe, od słodkiej woni chłopcom kręciło się w głowie. Roześmiane dziewczęta odkryły kolana, figlowały z chłopcami do białego rana. Wiosna wszystko odmładza, przywraca w nas wiarę, sensem życia pachnąca, zachwyca swym czarem.